Lista bisina tu ini strike dah kozaka kemuling area basic hai. Bo party mungno party ini bar hour ni bon omak dah kona. Nor jotono semano. Berani hambai. Sini joto media sono. Bisas kai nor ni bagai nor sini satung ko. Jekono kaham hamya khobor manmani satung ya watinya. Nor ni koktum tumani bai nor berani peple hamai mar. Nor jotono semano media ni bisingte thangnai mia ni salsa sekam. Sini kemuling amcayo. BJP ni temrang rok phaiye sini syndicate bike dokruka soksaka autobang khung sebaikya ateino tini sing or strike tamni bagai sing tini strike dao kamale omai ke tomuno continue ngoi thanglai ka amotai paila mung tongla sing bonayo peace and prosperity harmony sini state sini Tipra sini Tipra sing jotano palbaksa ka tongmanate Indian democratic secular country jotoni no rights tongo adhikar tongo jani muchungtei sing party khainani Piaba, sengnup khatamo adino thangai silai patham koi bum khitarei amhai namni yawang tini sana nungusung jara hai BJP ni themlang tongai rong naidi amhai tabu silai patham jotoni yagono tong haisi sudu sijaya mungsasi amhai silai ro tabu sini Durga puja bo jemon seng pistol paile amhai tabu jotoni yagono tong so amhai tokmano yongla sikirema bai kuno dina tawansung je Tipra Motha Ytf rok TWF rok abno siringan hanai seng nayo Indian ni Constitution in bisingte constitutional solution constitutional right Tipra ne mathana ni date tam adhikar khaikya tam saya khaikya noro BJP Tipra tati BJP khai Tipra na hamkrai tui mango tubudi no problem kintu noro bosini dimana chaja khangke chaja yanke tamni bai noro amti khane na tomung nam hai thangke bathak laigla tebo horsung lainai khumlung am chai simia sini joto Tipra hastebo Tipra hawo jodo ja tomani rutuk kari jagan abur nor tawan suk dihesi am hai din bo phainai phaiani tawan suk di koi bosor BJP tongnai 5 bosor 10 bosor 15 bosor 20 bosor CPM sarkar 25 bosor tongai grum samak lagi aisi tawan suk di BJP sara bosor tongai tangan hanai aboni bagano be careful sengnayo jotono tong kecang tongnani bagai hai ke diaralainai diaramung belai sitrangnai sak bai sak thi kosonani tamu chungdi haino seng Nugui tongo sini tabu Tipra hastebo sak bai sangno sekangani bagai dormoni bagai sini dormo kabangma sini religion Christian Hindu Muslim abno teiba seng kabangma tabu bokrom him lai jakaisi aboni nor ar thaisa kok saka BJP thaisa kok saka state of power tongo tangi thaisa tini kok tisemeya tamni bagai reason tamo it means that abu pre plan sujaka abu totally pre plan so that we don't want such kind of incident sengnayo sini Tipra bisingo am hai jeta tangchung bubagra barbar message tongo sungo kancha tonga ni bagai kesang tonga ni bagai diaba romung no mohai ngini tong hangkai jotoni sagano three hor fan tongo aboni poriman belai ni sitrang nai abo senghain nai tongolak jefur sitrang perkai seng sitrawon thangnai jefur kaham pur seng kaham nong nai haisi ambai ang koina ni musungo jengmani engkha baskango jodino 1 inch judino kebo kuno ungkhang manteno nor nok chetro jagai nor tu jangai haisi tawan sukdi hain kesang tongmana nai ta kaisa sena musum ke sarama haisi borok o je mane bonda ko mane je gobindo community hall ni party mane tuiche block haijau ngai ka adino borok sawo BJP ni adong nok sawo orok Tipra Motha ni adong nok khai bulai se am hadino ngai no tong kai yesudi lo tongo police procession tongo ha mono case ritang di meang ban ang nu khable bini bai ang bono bai da khabar ta bin bai nang khna ka jai botam sa Tipra Motha ra phayu agi hangka tama BJP ai ti bulai lai hangka apur Tipra Motha kare apur ke ni sak baro bulai lai tab ka samlo dusna yang je kuno hangka BJP bulai lai hangka bo Tipra Motha BJP ai ti bulai ke bo Tipra Motha noro jotono semano abo tini ang kha kotor bai saksa ang proud ke sarabo je Tipra Motha 2021 phaimani yagulo violence 99.9% komi thanga haisi
sini jompu jala am saya nor jotun nokana ani khud ani constituency tagar jala wo BJP be ipti nok sok like BJP be ipti bokok like tok like aingle boro alliance government apur Tipra Motha kare tabuk je kono tabuk bo at hamsi boro paya ko haisi nor semna at hamsi horaksa boro ani nok bo ano sogi kelang thanga angki pogi mana diba maya at hamsi boro tago paya ko a IPFT no BJP convert hoy boro ta BJP 2 BJP 1 ngai tong lai kaisa ke BJP IPFT kaisa ke BJP 2 amti ke tabu boro sakmo balai to mani abo tabu sila no Tipra Motha ni